Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík, 12 mac, 2024. Arkan Public News or torfóttu onorár hañsé ekkán breaking news loiyóre házir óiyi. Añí Muhammad Jisan. Aijja biyáne 8 bazattú cúru gorí dinor 12ta baze de étun foijjonto Kutupalong Camp 1W, IOM or field asé de Bonkala field or mazé uggúa dhoóñr mitin óiye. Mitin ibár mazé hontará házir óiye de óite gile kempot zedún madrasa ókkol asé, ínor alem ulama ókkol házir óiye, mastor ókkol házir óiye, dhoóñr manúic ókkol ar elómdar asé de ín bettí zon házir óiye. E mitin ibár mazé ki hoiyé de óite gile, sairgúa guruf miliyóre ettefak óiye de yían deháiye. Ettefaki deháiye de yíanor zoriya zedún manúic mitin or mazé házir óil, ín becá becí kúci zahér goijjé. E sairgúa guruf ínor nam óilde RSO, ARA, Islami Mahaz, RSA. E sairgúa guruf miliyóre am pablikor muúntu ettefak óiye de yíanor hát milai deháiye. E sairgúa guruf ínottú manúic házir óil de ínor nam óilde Mastor Ayub sáb, Ayub Nur sáb, Jafar sáb, baade Moloi Rofik sáb. Yá baade Mastor Dil Muhammad sábe ki hoiyé de yían onorá fúno. Aij foijjonto onorá hána no hoó de yían buzír. Ei zauró añára cánti ekkán goijjí. Guli maramari fúrai giyé de na? Naki no fúra? Añár báiyain, añár báiyain, añárar Cín mazí zuún asó, añárar Hén mazí ól báiyain zuún asó, onorá yó añára kolima zibá foijjí, onorá yó bekkúne ibá foijjó. Naki no? Naki no? Onorá hono oinno decór né? Arkanor né? Arkanor. Bekkún Arkanor né? Onorá añáráre lolose, onorá sáhab hoiyé de yían, hoói di félaiye yían ottú. Añára bekkúne mozolum hísabe óre onoráre zulum goródde óile, zulum yíanor riport báisar uwase onoré só, ítarar fuainde gorók. Ítara hono honodin lidar asé, ítara hono goríbo né? Hono goríbo né? Zodi lamar mazé búl óiyore ítarar fuainde goijjé de óile, hotá buzón né onorá? Añárar báisar uwase zar riport zibáye goijjé íbare zanaiba. Incállah, cát cán ítarare zari yó goríbo. Incállah. Hotá buzó né? Buzí goijjé, fú fú mobailor sibi dóri, mobailor sibi dóri hono bisar zai aníbo né? No aníbo. Bisar goríbo né hono? No goríbo. No de yían no hoiyúm. No de yían no hoiyúm. Cuwai cúri fakkaraiyóre dase gúraiyóre tosurit bazaibolla no saiyúm. Allah hoiyé de sóbi zodi ódde óile ítarar fuainde zulum goillé yó onorá riport yían añáráre zanaiba, incállah añára yían somadan gorí diyum. Buzí faijjó né onorá? Ítarar loi añárar loi ek bái. Ítara añárar hotár bar gule incállah, summa incállah. Incállah no zaibo. Hotá buzó né? Incállah zulum añára no goríbo. Lamar mazé zodi ze honikka endilla gura fuainde no buzíyore nale mul luwe goijjé de tákile, sóbi zodi riport óile, riport yían onorá zanaiba. Onoráttu só hát magidde ín. Buzó né? Toi akéri hísabor uore añáráttu Arkanot hámaka zaa foribó hísabor uore añáráttu aññí siní de, aññí siní dire aññí Arkanottú accílo de. Bekkún kolma uggúa foijjé hísabor uore añárar zibá sair bái asé, sairó báiyoré de añárar ustad ól, boro boro hásti ól, boro boro alem ól. E onorá añára bekkún cánti gorí aziya gúm zai faribán. Mehénnot goijjé de hotún añárar matát asól. Uún óite cúru gorí añárar mastor sáb ól zuún asó, uún loiyóre añáráttu dase incállah, ziyán zendilla gorí añáráttu zendilla báfa foré, endilla añára bábiyum. Ítarar hotá, ítara onoráre yían cíyar goríbo, cíyar yían mozin, incállah añára bekkúne dase soli zaiyum. Fariyum né incállah? Fariyum né? Bangladec azad óiye de, rokto nodi óiye né? Óiye né? Kintu ki hoibo lage, yar age añár ustad óle, endilla añár murubbi óle, ei zaur uore añárattún rokto diya foribó, roktor bebosta hondilla óibo de yían, añárar murubbi óle, endilla añár bái sair uwa só, endilla añár ustad ól só, añára eggúa dase añárar gin añára báfir, e báfa ín loi onoráre hoibo, hoó mozin onorá amol goríba. Faribá né? Añárar sairó bái zindabad! Añárar sairó bái zindabad! Añárar sairó bái zindabad! Hotá añí fúnai dir, ei dauruwar honókkan bec kom óile onora añáre maf gorí diba, onora kena gorí só diyan di, kena gorí diyo. Añár huzur, añár boro matár taj, añár boro matár taj, macállah, añár huzur, añár moloi, añár muhaddes sáb, añár huzur moloi Zubair sáb, one kena gorí meherbani gorí tiyai faille biyodor buzé. Yar baade onora só, onora loribálla hoicí no, loró dóile añí no daháiyum. Loró dóile, loró dóile añí no daháiyum. Yar baade añárar ódode añár matár taj, añí óite onora beggúnor matár taj, añárar mastor, añár bái, añár boro bái mastor Ayub sáb, one kena gorí tiyai faille biyodor buzé. Yar baade, yar baade añárar, añár matár taj beggúnin, añár cóñro bái Ayub Nur sáb, one ekká tiyai faille biyodor buzé. Añár bái Ayub Nur. Onora ei duittún din Yar baade, yar baade, añár mamu Jafar sáb, one kena gorí diyo. Yar baade añárar mahazor, añár bái, Moloi Rofik sáb, one honno táiyo, kena gorí yar zaga lo. Yar baade, yar baade añárar ulumaye ekram ól, onora bezar no óiba, onora guccá no óiba, endilla añár mastor ól, onora guccá no óiba, onora bezar no óiba, onora bezar no óiba. Ere añára beggúnore dhahaiyóre, beggúnore dhahaito mone hoór, no farir, zaga cóñro, ei zaurore, onora añár ustad mazottu, duizon, añára duwá báiyore, duwá báiyore, edda hoto, edda hoto, duníra hoto loze. Loiyo ei zaurore, añárar fura Ruáingare, añárar fura Ruáingare, onora sairó báiye eco, añár huzur eco, añárar ustad zedún asé, edún eco, gosil óilam né de? Gosil óibo. Onora háte hát milo, Allaré dase. Añárar sairó bái zindabad. Allaré dase gori. Añárar sairó bái zindabad. Añárar sairó bái zindabad. Añárar sairó bái zindabad. Ettehadi Ulama zindabad. Añárar sairó bái zindabad. Rohingya koum. Añárar sairó bái zindabad. Añárar sairó bái zindabad. Tío, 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 tío. Yar baade, yar baade, onora, añárar sairó bái, onora gosil óile né, muhaddes sáb, Modu sáb.